watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mwancho mwiriwe TV ya Ndizi TV umuruberi nensakia asengo kwaliga ni bene asentunda ya gatatu entunda tokoba tokosanga no mugeni oito abeto wote binga oberega wikirana ase studio Abraham OSORO omugani twabere tokoganya ase kaniga abeto wikirana ase studio chito chinse chia Mambi Junior kale ange elinde kwene kinga ngokumanyale amangana anene mono arengete obochenu ubwake bongo ase umwancho mwiriwe TV ya Ndizi TV na bokwenda kutugwaza kutera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital umtandao ito o YouTube Ndizi TV News na bokwetera ase website www.ndizitv.net na boiko na uturikira liuko liao ase enamba SMS irikira ase screen yao linde obegotobolia mwana kiaya okaneti kumanya igoro yobo chenu ibwake bongo no bwatebo kongubonde wonsi na geko kana twaleta abamanyi bamangana ao bagotomanyia bagotokosemie igore chinje tobene komenya ase obogima bwa matuko arero. Welcome sana na kwalga ni bene asomoro berwensakia. Good morning Abraham. Good morning to you. Karibu sana ime ya Ndizi TV umoroberio ninsakia na okire mono ikagaiga asambia boniga bono asenye nchi abali batakomaeti busena oranyo na turelita lya bobe manyango mulirio Ndizi TV ayaningo naende ninki okokora. Okay, omwancha omoyigereria kwera libageriga ko kwaninga bwakire buya ando si asore aseretariane nkoroku Abraham OSORO omo yagitari bwa ebirengererio ose bwo bongo aseigona kwariganirie ekatukwemanya mange igoro ya afya yebirengererio gose obochenu bwe bwo bongo nabo igo amaroira ali agotochanda butambe aye birengererio ali togo chande kanaro ande onyabwate tokoma osinama roire ande toma gose obokonyi bonde mbora rogose asa mangana ali togwetera gose ayomanyi no gwetera gosoli bomete nere amangana manga twetana ine atra cyo kwandira cyeke kiga asego na kwariganirie asinchira yabene. Abraham OSORO ngayako toka ngayakoruma etomogusena kaneti komanyanga aye ngayokorwa nse mokyoko na ngayokorero bokorero bwao ke Abraham OSORO nkorkoru etago nkane etago ase omochionya keyo ngokorera ase negitari ya Nduru sub county hospital egotoka Nyamarambe town. Nduru eye twabata kwa romo nyagitari yakominyokigwa nereye Nduru njamanyekana na ndenere UAU bono. Anyway karibu sana imiumurobere bwensakia umuchando yo okebongo ngaigwa nkikiagerete ugatwara umungusolio bukumurekera manganaya onde nale turatebe ngakwa rocho tware tobakongu bunobo okanyoro umunguso ngaigwa nyore tumunguso bugo semia abantu igoro yoborwiri kwa kebongo nkikia kwetu umunguso ekero narenge omoke na bete menyete ase street nchekinye tuno muntu bwo muchie omombasa ntamanyete emeriane namanyete no Gusii no mogere no mogiriama bono kabera gagu paka ange miaka 5 nebere
ekero omwibori yomo omugiriama angira ngabo mwana oye ntwara chande ntara se obugima boli we street konya na bere ncharama tukatatu na baisogeta ko ende meremo kero na mate byange kende ngore none ndagira rende kanyoro ko ngetani na namo chafua no bonyira to na bwate bwarenge ne jwala chirichia kale chire soft tende na twakore confrontation twaligirani ono twamene ngansa kumochanda mono akagenda lakini andikere nane kamochanda mugoroba one kabenaro paka gachao konkwanira akacha kongira lunch naira ne street ongira sapa lakini naira ne street mwisho akangira bumwaye akamboli gusingende skuru naliacha kongira skuru kana ekeras kya gatano na isano na ibere nari nande anyore kana ngatabwati besa chisaine aragenderere kondera buno mwana oye aliango nigo chasomwe buli mu Gusii oibono le tata na mama obabera yoli abaya bono kero nagendera ko soma ko class 8 ngacha Gusii nande form 1 paka form 4 nkaenda Mombasa na ende Star of the Sea no somete ase karna get form 2 ama abugima boli we street mbongera nerete nkabo muntu go chanda abalimu ase nchiragete korendo mwarimu monene bwe school ye principal na bwato omanyi igore amangana kebirengereryo nadia ngira senegitari eyu ya cost referral eyo to Mombasa asomo momanyibwe marwere ebirengereryo ase oborwali boli ankorerete mbwa ngoget nande nangeto omanyibonde wana kana kole school principal nangete suggestion nsomero bonyegitari na kiona chiko somero bonyegitari na tebeti kiona soete kwale campus ni tebeti umuntu lengo to register ronga ndagete ngosomere obongo I want mathematical simply I want to pursue mental health because monyegitari onshulikete no monyegitari bwo manyi bwa mangana ya bwa maroere ya bongo orenge nkagani mubwekane enchirare ko nkorere mirimo go senchirando ari tari enchira munyegitari ndo bwa sare ngonshurikera nari natwara omunguso kana ko secondary ene ngaswa ase kwende isengencho enchira na chandegete osenchira abantu batari ko nyara ko understand enchenkaniga nkonye bali bonsi bagwetreme chando muneyu yakarabo gimabno gwe street na mechando yende nabekogera muntu atware amaroyere yebirengereri bono aye ekero urwite street okanyora omwibori yo akorenda akwire skuru ngayi omochando yoke bongo ochakirete ngakikware komenya e condition ngakiyarenge ekero kwa bwato uri boke bongo ngaki e condition yarenge korukero na street tintu atime chando yoko chanda bantu nare nabona ngo mwana omuya like anaika form tutimanye thinki kiabete ngasoka tukure school na tayo moskali geita oikansoke nandi namo tayincho ikunganjire nsoke komboni nga ingochi namo tayinta tensoke ndatara igo manye koira na wangu tanu namo tukabere korende kuru mwalimu yangirete asomye gitari oyu akante bimbuya eragante bimbuyole tobasa go chandeka nkwa korete nkobole buyana nkano le skuru bono nkabo no muroirende ogante no muroirende ni muroire yakora maroira ya birengera ryo na maroira atari kororekana nabo igabwente abeto ko bakagonkonya lakini obugima bunana ngwetera na ubwasteko oburi bwaringi muna trauma yo bwana ose emechande yo guchande kuri bengero kyo bwana ono meto monda kutware emechande kuri bwana echi komosaire no nyumo yae kurwe wabero omuntu muya aikegari manye kolipuka bono ase kerari no nyumo yae gusare emirimo yae onyorenga ya musariri emirimo igo oburuire obwake bongo
talinga n'abanta bagotara bari busa use bagotara babugurete chiguni boka oburiri bwa kebongo enjero kubuligireri esa uri no na gwate abange kwaru ari totamaiti na bange mbaru ari batamaiti ase enkero kurire buriri bwa kebongo inchera kyura nyare ko define ngaki umuntu aramanye na bwatu buriri bwa kebongo ani ngaki ura define engo chiko chakira soko oko batebya batege abaligereria oboru afya y'obongo nikitangani kero kwamanyire nga obochenu bw'obongo gose bwebirengereryo ninki obochenu bw'obongo ninki nalyo natokwenda kogari ibono ninki amarwaire y'obongo so burere bw'obongo ninki afya y'obongo ekukarigu nebwate ebintu bitano bikorosia afya y'obongo igente gitangani negiyake birengereryo ko kunga psychological aspect ekia birengereryo alafu ya kabere ntubwate intellectual ekerenga obosoma yani ekwende gentkeli okonya kobwata ebintu biri ogosoma abana bali batari bangainie skuru bose batari ko bwata buya kera bagosoma ase skuru cyabo okonyora bwata umuchando ase ensemo yabo ensemo nere y'obongo bwate imechando kwera tari kunyara ere komokonya ase amasomae ya very koba interrupted buno bono abatuki bagotebanga hippocampus nensemo y'obongo egokonya omuntu asokonyura asokonyera ibintu biriya aigure gusasomire lakini okero mwana iteire emechanderi obwana for example na tibonge tu gosagetera physical abuse goitwa agachandeka gasokiwa onako aguchokina nekwende yachiko mu affect nona sama soma etakoraki takobwata buya ala fensemo yatne yakimoika nero nesemo osinege nteke mu kyaba korosia afya y'obongo sigi kwagacha afya ito y'obongo umoli kyoma Ben Carson olinga stego somi bitabo bya emono oyori get to think big na big picture na gifted hands ne bitabo binde agotebanga talimanga na aeningu usitalimanga na nkiore talimanga na nkiokora tobasa koba omonene wetani yasai don't be too big for God no matter who you are no matter what you do igonga 20 asomwa bwaito as na kyokonyoranga asabantu babiri batatu bale mgochira batwaro munguso bugo sasima nkonyorolenga kera asoko gena konyoro abantu bago sasima tubata abantu bona yani goikomanya ki noga nditinya sai asobwe bwao elinde afya yao ebengiya gosobo chenu bwao bwe birengeri gosubwo bongo boikera ne buya ensemo yende gosegento kende kwagacha ya kabiro cyo moelyo ekorukunga emotional aspect noga netigo twara chinguru cho control ichi feelings chiao ose enchira abantu baroro uchipage chubwangu ose kero monto ne talibo bekogechiwa yakwera ayemwanya abantu naboko gechiwa senchiremo usasende lakini nande bono kerole buya kerole bwatiburwaire bwebirengereri naboko nyara wetanga no kogechiwa umwana ogokogechiri osoyo mino kogechiri nabo wetanga asogotagechiwa lakini kero twale temechando yebirengereri goseo bongo nabo tanyari go etanga asokogechiwa kulia nabando konya bagechigu bakore ebintu bitaganiri asimwanya bantu gokora eyo moelyo nikeriko rukunga social aspect no bwamatobuya yani obwamatobuya nkwagacha bole afya chaito afya yakimubere na afya yakebongo boigo obwamatobuya kero maite more buya momenyeta buya sobwanchani aseke nyoro asenka osinona asense okonyora abantu babwate amasio amaya endagere kuri wasando watu bamate buya none rotari uchiansa ase
nabo kumanyanga kero wasoire asomochi obwamatu butari obuya none chitugiroro nabo chiko kworokinga bantaba mbabwati bwamate bore buya bono aseri boli nari kuboli ndiringa ninki kuborere bwobongo oborwere bwebirengererio oborwere bwobongo bono egento kende yonsi kegosalia enchiro korengereri gosike guturbana enchiro umuntu akorengererie yaturbana enchiro umuntu akweigwa ase chi feelings chiae ase etabiyae gose chingenjo chiacha kiralituko gose ogosanga kwae ogosangana na kwae n'abantu bande okonyoranga nabwate oboreu ase ebintu byonse bine thinking ekoba affected feelings chaba affected behavior yaba affected and interaction yaba affected obuna bwo tokorokanga kero obirengere bitalibiya kero chi feelings talingia kero etabiye talingia asomonto gose kero enchirago ametna bamwa obwamate butali obuya obuna butokoroka oborwaire bwebirengerere igo borwaire bwebirengerere nkende yonsi kigosali enchira 5 senses of the body ebi me bitano biemobere enchira bikokore emirimo yae konye neke eke mokia maiso kigo chikia giasiria enchira kemento kore emirimo none chimioro chiasinyo kore emirimo yae asenchira chibento okora kwanyora none amato OSORO meme nabakunyu kende gionsi tayinga negento getari gyo kunywegu osari kende gionsi osakune omorero kyakora nani tayinga nkuyare akonyoranga ebintu bya byonsi byomubere bya turbanigu ekina kekyorokerie kia marwaire ye birengererio gusa marwaire yobongo bono ngaye gwikira mbako umuntu amanyenga nimbwate oborwire bwobongo bose omwamatone nabwate oborwire bwobongo ekyagera abantu abangi buna naika goteba nigo bakagerete nga bali bagotara para babwo jiguni nabo bwate oborwire bwobongo kulende be bangambale barasichinka cheito bwate oborwire bwobongo rakindende totaramanya bataramanya buna nawe kwate abe ensema kwate nganje tindwaliti ndetimbwate oborwire bonde bonse kwariko boka gwasoka ngaye gwikire manyenga umuntu ngaki gwikira mbako umuntu amanyenga uyo nabwate oborwire bwobongo omwancho morigereria abarwaire tari bari boka barinyagitari abarwaire barinyagitari nabo barabe abakemono kobwa bari bare ase chinka bari none chigasi ya chinse chiwanto kwanaiga abande bari chinchira aho batigire bagotara batabwati asibakobera igo amarwaire ya ose omurwere bwobongo ose gwebirengereri omuntu chandikite birengereri ose omuntu orwarete obongo nkonyorore okworo kimanyerio ao na bikoba sore aye gosasa omuntu ori momenyete nere asengi chinatano kubatenga 20 etore victims gos inbale turware twamanyeti nande ebintu tukomena biro kerali tuko na bikogera torware nande ukorwa atari wanza kumuntu yani abantu mbwento manyenga oborwere bwebirengererio noborwaire buna borwere bonde bwensi nande na oboko bweni upono ege manyerige getangani ntubwate hallucinations ebintu negento kyokorekana yani omuntu oyatananire kurwase ebintu bikororekana gose ebintu byekene gochase ebintu bitari byekene abakorre ebintu gete bitari bya kawaida ntubwate visual hallucinations ntubwate auditory hallucinations na ntubwate tactile hallucinations hallucinations echi nguya kire chinchere chisato mono okonyora omuntu kerabwate oborwere bwobongo akorora ebintu bitayo nabakota ebinga kana soka isiko naremete kominyoka asae tariko rekananga
neri nangencho asa ine chakora lakini asere na maene na remete yakora ki lakini amaene na ringa meten komnyoka yarenge ya na sengencho abu atrubaniri ebirengere gusabwa to boroire ubwobongo nkonyororo monto okororegete osenyimbo gusomo chibi ochaka okuranga obe engitiye lakini ko ikwanyoranga no muchibi atama gosinegete kyarenge nsagu nande amangana yu awinya okorekana keraga suntega achakire akonyora akoragentega igo monto yune kemanyerio ngana bwate imechando ibirengeri okonyoro monto bone ina achira stack tile ya gatatu okonyoro monto akotenga ningwete ngumuriro ore imeyane umuriro wonchanda kabisa goso tenga ngitingwete konya komnyoka asumo birone kono kumye kingitinde aswete asumo biroye goso tenga na chita sigete ngarusibe giyoto aserireko you know na chita sig ebintu gete bitali bya kawaida esaini ya kabere ekoro ku delusion nkero konyoro monta abwatete egento gitali gyekene lakini akibwatete bokongu okagene kemaene abantu bari bwate bintu ometenga ekitali kemaene unabona monto oigenete ngomusacha nabako bamolito nandaibuli abantu bari bwate okwigana bunoku asense igatomenyete abakorokunga LGBTQ ambassadors babwate okwigana bunoku yani babetretinga omonto omusacha nabako nyo omusacha nandi baibule abana tutikale tabu tarasika busyo asigo abantu mbarokonyora abakenya bange ase tomenyete usaba menyia bange okonyora nga abwatu kwigena gitenga ngegento gete ngechikunyarikana you differentiate between okwigena gwe dini na abantu kutwara oborore bwobongo ensemeyo yebintu bakwigena ase okwegena egento getali gekemaene lakini wakigena ngane kemaene eyu era chinsemo chonsi nakitochi okwane ensemo yende kurukunga ekemanyerere kende kyoborore bweberengerero ikurukunga extreme religiosity yani montaro atoregete pakagetani you know pakagetani oyitali bono oyitali koroku omwegenwa yakara no nyasaye abantu bari bagwato kwegena ngani ndwara tinko na gitari nyasaye okoraki nyasaye okombweni mbali bawote abantu bawote okende school yesongo chare ntubwata okwegena oku una bantu bwate emeti nyimeke yarire ntu atwara Shakahola massacre amanganeta akorekana asirinaniria Shakahola ali Malindi amangana muna ingokorekana ari omuntu akotenga okwenga tapakoku ayigoro okoraki ayigoro kogenda mbali bagotwara amangana yoborimo ayage eyege dini nane mbali bagotwara amangana yoborimo bwo yayobugima bwa kawaida ayobugima bwa unabona umuntu nagocha oye na pingo mwana otaliyone senja tabeti wasegetenga mwana oyu takubwekaini oye na pi ochago chando mwana oyu tombwekaini obati tabigos ne chiabongo ono mwana ochandike birengereryo omuntu egenanga abantu bale begentenga nabongo menyanti bweka ntaligo gosangana abaminta sekenyoro lakini ikitali kemaene mangana mangora bekiras delusion okwegena otabot unabona ntombaroro barengi wetano molera segete kenyoro gete ase naitete barengi wetano molera bagotera bono nkabole munya kenyoro yomo omanyine gwe borogongo runga nky'abantu abakora agantenga yaya abungo sasima bale kapoli ngo sasima kyoko ndana korora ngayaya ebasomete buku bakamanya ngajianamu kuna moto ngajianamu no muliro kabona namazoezi bale umuliro kogosha mbakoraki mbayi amangana bunayu tali mangana akimaene lakini ababwatire ngana yake na yake maene ntobwate ekimanyerero kende ekoro ku illusion bona bokenga hallucination kenata banga umuntu akorora akoline kombe kibune ubwato
okonyoro tunene goragu ochaye kogenda bantu barakonyora banene lakini ometa bokumanyanga aho no mwana baro Steven to byaba akonyora none erundarundi gose rose bintu igotabeni gari yane kerogo swanyumba wate dadi panda gari yangu dadi nilitengeneza ndege nande onyereto otenga dadi nataka parking ya gari yangu si uko na parking kosa ni wate parking baka bane barba ko irageli batu kwegena ngegari egina ya erongoli ne chekine lakini abana batali bantu banene bono lakini nanda abantu barabona ko yabara banene lakini watabye chio ase watebanga oyo no mwana gose muntu monene ebine bimanyerelio byoborwere bwobongo alafu ekemanyerelio kene keli omwana konyora gwitira mache borere kaitanti miaka etano nomo obo tukia bote banga omwana obwate afyengia abwene tati gwitira machi gitanda osebolere kabwate miaka 5 omwana kawaida okorereki otigire gwitira mache ebolere lakini okonyoranga oyo ndi gwetani pakali miaka 10 ose 14 abande bare pake university lakini bari bwato bosoko yakara mba korara nonde ose mbali gutaka none misangerekano ne chiku yo kaenda komenyororo mbali kwenda senje wabwetenga bachigokorabo bamanyikane basekero n'abamwabo obosoko nko bororo bono kayo konya umwana agwitira mache abuno ekene kimanyerelio mbara konya wabate kimanyerelio kia disorganized speech gose enkwano etaganiri okonyero umuntu akwana mangana ataganirie agukwano asayu akonya kwana okonyero umuntu abantu abanene bantu bamaskandi lakini mwakwana mangana yokorama amangana yechinsemo chiabubisi au nyatoro omete amangana aroro areororo atumeku akinta yutumeku igo agutumeka asomorobelyo gete nane konyorore abande babwate okweba omuntuosiekigesieli okweba no kwa kawaida omete egeswahili neke gusingo china tabanga kibwate engencho gete kyotunya marietae amarieta yegeswahili goseke Gusii eligotumika limo liko irole ruli asali lie maana yae osili asali engencho yae unabono okoragera no kuya lakini okoragera tali kuya okwana no kuya lakini okwana tali kuya okune kioro kelikyo oborebwengero gose okogechiwa tali bobe lakini okogechiwa you know okweminja nabo okweminja lakini okwemimana babato betabiyo okweminja you know paka yabaik nkirene kyabagaiga umuntu akogechiwa atabwati sababu umetokera umuntu akogechiwa oiko elese niki kyagera kwagechiwa yankwango serega nona gechiwa gosota endote umuntu gete iminyarebe nakoraki nangosera nabwate esababu lakini barakonyora bagechiri batabwati sababu ende mbakonyara kogotebi naseki bagechiri tu okweba nkorororo nateba bono umuntu agosieke sieri ogoika asakorara erumu oyeba gosina sekisa anda wenda gochieki ogenda kuligiringa naseka buli sieri kereike origereri gosoge sieka gosone tage sigete gosone rege sieki anda ko yikaimira ande bwebirenga na cheki sieri gose yani bono butuko bimokonyoranga ne chisabali akonya kokora gocha kuligose okonya umuntu akori egento kakibwata koboko mangano enko barumaete okonyoro umuntu akobika chini omonyo liria buruire liria chiburukaniri oyibanga nabe komona ndomento yonde ndubwata abantu babwato kweba ao ndubwata abantu bagotenga naraire butuko gose chibikyangesa to yatindarara chitoronchi yo pi okine kemanyere kyo borere bwebirengereryo borere bwobongo daktari asinginchebiro chebiro bigende dotominyo kinaga nitora son specific issues ekyagira maitorobo engane ya mental health ningarere kigima and nega ne dichinsa chinyinge kigima ingi gekore to boruru bokebongo okay amarwere yobongo
na mangale na ndakorete n'ebintu ao ebintu n'ebingi bikoreta amarwaire y'obongo eke mokiabo nkeringa oburwaire bw'obongo na omuntu akoiborera niguna borobwo omuntu nabo konyora umwibori arwate oburwaire bw'obongo akaibora omwana oso mocho koraga koibora kabatu oburwaire bw'obongo nakyo konyorera kero gwakire gitari kobwate goskwera omuntu gitari bwate oburwaire bw'obongo nkobori bworenga naro ase family osa ase roreri oroiga orwarete oburwaire obo ntubwate egento kendi yakabere kwa oburwaire bw'obongo social cause okonyoranga omwana wenta bwate tabichimbe osange n'abana bwate tabichimbe nabo konyora gocha as influence enaro elibono ngunadire ibinabyo korekana orere nkawaida sencha abantu amet na arabo na bakobikora boigo bono bwacha aso gusanga kuri obwa amatebori ntubwata abande ntubwate ngento kende korukunga neglect omuntu otigire umwana bale neglected tali ko mahitaji yae tali yani okonyora atigire nabawutwara oburere bw'ebirengerio abuse oko chandukoli gose abuse nabo ko umuntu akora amangana amabepa kuibunga taisaini kwanyora abande ba tibongira buna abana bake okina kabwate ogochandeka kuri birengeri orwara obongo ntubwate egento kende gekoro ku poor parenting styles ogotwara style yo korera abana embe nabekoreta amarwaire y'obongo kandi tubwate style inye ikinta kwane asenchyo chingaki alafu ntubwate poor personality umuntu abwate personality embe ntubwate temperament inye na kirocho kiro umuntu nakani kumanye personality yae go temperament etabiyawo lakini atumbale konyora bwate etabiya naro manyika ine oyonya kwemi you know naro manyika ine oyoere nanchite gukwana n'abantu oyere talire isi gukwana you know nande anchite ko chikubango oyere kerabe kiri chiko ontali kuyetani oya no muntu bwanchite korosia basani na no muntu bwanchite abantu oyore phlegmatic nkolengi ebinabyo ebike ndanyale okwana siboniga bikogera amarwaire y'obongo acha asabantu osabantu barora amarwaire ayo yebirenge nona amaryogo yogotindia ndobwate drug induced disorders ndobwate amaryogo yogotindia nabakogera amarwaire ayayiga akira omuntu obwa amatobobe nabuna kwanire nabokogera amona ayanda amange igonto bwate ibintu ebinge bikogera amarwaire ayayiga koraki acha kero korere ndo itali ya kawaida asoli gosaso omuntu omino egenda nyagitali elinde ogaleri buniki kenderete ndobwata amanyororo barora asencho yao asencho kokonya elinde twensto tware afieringia mwancho muri Ndizi TV nikotogenda dosangana Abraham OSORO oyoro mumanyi wa mangana arengete obochenu wake bongo oyogenda totomanyia nga ninkieke kerege korukwa oborwire wake bongo na boigo obochenu wake bongo asabera goto erera mange kegima kolindi na baote bibuna na otebinga wendo gotubwa tiagwetera somtanda oito Facebook Ndizi TV News digital mtanda oito o YouTube Ndizi TV News na wetera se omtando www.ndizitv.net totebinga nga yototengerete kurwa na endenga no bwati bolidinde obwati goro yoborire bwake bongo nabogosanga na intu erinde tobetoko kwana nere abe gago sanga na intu nabo gotomanyia nga ninkito bwenerete kokora ase amagima itondo chinga mogenda totobwati gwetera se umtando to Facebook ndoche buna kiyaka sama utabuna botambe kuro nyambaria bench no toramo no mwanchione yabesh boyono alime yomoroberio ndo chenga Klaus Nyakez niga tebanga watching live twabere tokora ebikoro byo goichania asama tukabwango iga asetu abatokora matukabwango iga asenseme ya moime ya Kisii omusubati oyo mo abetega kongoteli umwana yesumo agasiria obugima bwaye boigo ekoro kene ntwabetokora sokonyoranga umuibori agoito umwana oye goikera amakweli yaye buno umwana oyo munaro angete kogende skuru umuibori akamoita goikera amakweli yaye boigo twabere tokoranga umwana agosiri chibesa
amisini osiri a pound omoibori yaro muitamba kugukwa ntukategorize amang'ana aya koboborire bwa kebongo osinga kiura ya kwanire amaene ayuna marwaire akebongo asengencho ebikoro inga bunebyo mbio korno muntu bwate obochenu buya bwa kebongo buna bono na mange paka ya ataliko chia kwano nto watu mwalimu iteto mwane iboko bigate 100 pako mwana akarwara you know antu bwata okonyoro mwalimu agoito mwana nge na iteto ayo monka iwote bi deputy ngatia kwaneke Gusii you know asaba manyi basomete mbametenga monutoyo oro bwengencho mono kubwoyo onde isimjamingo tabirenga hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine ona kero abantaba ya gosahibuli abaya ebaga nikoba bali bako tumie principle ya I would wish to be who I wanted when I was younger, you know. Intagete koba kelina ganeti kindomoke. Mwalimu nari kwa ganeti nanaye koromoke, otarabo mwalimu. Ose omwibuli nari kwa ganeti na kwa dawetenga I wish my parents could be this and this, you know. Wano kwa bero mwibuli kabenge ncheju. Amangana aliaga kwechi koro mwana osamangana utaga neti korora abana bagwetera. Tobasa kobeka abana babaetere. Nandi kera abantu bago sanire gosoba twarere amamocho. Mu gusinga tabalinga otagete masonsoro yali gwango na mbero changabe toganya kereki toganya mbera. You know, forgiveness egane ryo kora bwangu ogo tabera no kona coach kwaleta liroro chibakoliroka omuntu obeka ebitina ose ndobwata abana bagende chisegi cha bayiboli babo yani ebintu ayo babo bali kubuna mbabi maeti lakini senya bayiboli basirete batarara osibwa amatega iga batarasonsorana kwanyorange mechando yagendere komenyororo ndobwata abamanyi ao ndobwata chi counselor abagayani ntubwate abantu bekingencho ao kera mangana asinyire abarandi mbaro bekikanisa barangeli bagamba mangana kobwa koira step yoko rusio yo minomoyo gosekwe rusio moyo elitali chi ukwaleta ekwatiga emechando kagendrete ensemo yende nelinga ekero kwanyorire nga omuntu narasi familia obwate chidalili choburire bwa kebongo usayo monyene ororenga nobwate dalili ya kebongo enjiro kore ebintu byatereka we inkyo bwenderete gukora use none amate ninke bwenderete gukora karo bacha ko notice nga omuntu oyo bunatomete nere enchirare nga ndochinga tari kawaida inkyo bwenderete gukora litanga ekibone kongira se enchero tura tange amaroira ega gosekera gosekera tubwatire kero twarorera amaroira ega gosekera abantu barwarire inga kitobwento kunya treats gosena kyako bweniwa egente getangani ntubwate amaroira geto kuyerenya gitari abweni wororo etubwate biopsychological bio nali okwenda nyegitari kwegwa mariogo medicine biomedicine alafu naroro oko rwari gu psychologically okugenda somo semia osomo gayani mwakwana oko ebirengelyo mwasange ebirengelyo mwetali byonse wote kunyara yabweka nonae omoralia ama tukonaroro kwa chiete kolenge poko nyora ngento yani turanyora ichibu lakini wachikwenda somo sani dikumasanga nere nando kamwali ichibu na nayo manyene kwa mwete talinge kwenda se talinge wacha somo kansela gosakweli chibu wataka okonye konyora lichibu na lichibu ina ulibwate lakini diasine okoraki wasini ku understand situation yo owetera igo chikasela nchira senye gitari na se chinsemo tukatukomanye kyora abanyore bache basemye omuntu oyu onyino ibo bosemye na bakoraki nabako babuya konye yetani lyo bosemye nabago gitari ayo mariogo nande ensemo yende neroro ekorukunga awareness yani okwemanya na komanya abantu lemet na robu na kobancha buna baligo you know ntubweka ntichitabi ntubwatabi ao nona se family mbaroro baraba abatindi mbaro baraba ororo nabokonye bakerubata abana nomba 5 babatabi ao na rero tageta control bonsi na haro konyorere
na gose utali okora kitali kwegerera you know bono ikomanya abantu tabicyabo abana babo manye kitabi amate yawo nyimanye kitabi cyaye nona sike nyona manya ando kitabi ali muna bena barabwa amo alafu ntubwate igento kende korukunga laughter you know leta muntu utakota yunga na harwarete actually gongo kiri aba akon ko bakoraki ko barifa ntubwate mwa awareness rangi nona abarandi goso omuire asoma etenga amangana nkugambwa rororo ainyorere aimanyere bikomanyere ngana koteki na harwarete muntu ndi wese na murwere tali utaka nona nduru utakota yunga no harwarete tali ko babuya abuna bono ntubwate ebikundi mbali bigochibya kwanera mangana yiga abuna bona segete sene kya Ndizi TV nabo tubwata awareness yiga tokora indi kukari yo manyibwaito igoro yobo chenu nabo kubwata ipinda ingabo nebiga osomo omo invitation omo aregani acha kubwata ipinda ingabo nebyo gose omo tebyo buye boko na gitari ekera sekende ekera ko endoro nabakwimanya mange anyolenga maene nimbwatekere kosomwe ebitabu bibwata mangana ngabunayo bikomo create awareness yamote igoro igoro ya amaroire ao yobongo na yakimubere amanyenga kerawetera nabona kwemanyere bikanga nabwate amaroire birengere lakini kuranyoro umuntu nyumotereke tambukire ekyo kuna muntu bwata abantu babwate tinkwane timaroire tindaru mebwekano bwa maroire ayu ntubwata abantu batanchite abantu bali banchite you know batari gokonya abantu banchite tubwata basacha bagotumia kibese cyabo isiko bari gotumia nka you know nabora bwenga nengenchaye lakini ubuno borwaire bona kyo kama konyo muntu bunoyo nabeko bakon lakini nabo gutaranya gitari gari oboli ena kinda konyo muntu bunoyo omuntu naro ogotumya mali yago yogotindia atagete gotiga gose tatagete gotiga nakyo kama konya nabo gocha gitari gari ase incho chingaki nabo tanya kweleza lakini nyagitari ntobwate chi department gose abanyagitari babwato manyi barago konye na kyobwenete okora mogaya namangana abachandete gose mokonye omurwairo uyuganite okonya byemono kegima asenge nchondo chebire bigendete kominyoka kegima na ende nengeretinga na mango bwato oligeti kusangana intwe kolende asenge nchebiro bono nale kugania ukwanire ensemo yo mwelio tomenyete ase ense yaito ya Kenya sibono igaturo chinga uchumi atomigire kigima na ende ni maitenga stress is one of the things ego cause amangana a mental health gogo chukuruerania osemiwa bwa mwari ochiasumuri bwa Ndizi TV ntaite around that topic rendo ora kwana so bwenge kyaba Kenya babwenete kwirenda ba nyoro bururo bwabongo nabo igo orwe nkwana yayo mwari ochiasumuri bwa Ndizi TV ntubwate amangana ara mange akugera turwaro bwabongo buna igwa kwana buna bono ntubwate abanta bange bachire buna bono asire bali ya Gusii abakungu bachire Garissa abandi bakire Qatar bona abana batikere mega abandi nabayiseke babera abanene abandi akonya bawocha ne chiri boti kitalingia ngatata agontumia bobe ukwanyora amangana ngabuna mange kinyomo cyakoraki cyabuneka liri akire imyaka emenge oyo igokoraki oyo tigara mega onyoma ose amangana abatali maya ntubwate chiloni chebyombe tigakoyimuki chibesa otapati plan na kitoko semeli mostly aba manyaba bobo chenu ngo semba nona wale okwene chilon maete kero chienana ona ekwali ese binyoro bo chena senchirengia lakini kero wote guchiyoyi mbali gutakumanya na rocho mabwata matanga lakini bado bakoraki bakomotenga wikokoreki bado tukuire ibintu na bintu bune bikogera amangana ayo akorekane igo kera amangana go change kera mangana achire bunota kagere tikosumota otanche tiabe anchirana don't let circumstances change you you know you can change circumstances to aga chinto kunga resilience no bone mereria anchirnanga emechandero nero te kwera actually regime teyo era tigoto obo koenekeringa ono nchingo soburai amechande ngo koraki ngo bakonya ande konye kora
elite konyarekana tiga twancharanenga etometa sense yemechando na kia abantu abange ere buyanga totwara gosemeria ase nyasaye actually abantu boto gosemeria ase nyasaye mbabwate chance yere igoro sire wari igoro mono kogendera se afya engia na sobo chanubuya bwakibirengererio igase amangana watonyakere tuko nchenga te omwanchi omorigereria ngakera amangana muna yakonyorire ligionde musange nere tiga kona chekine kebe bose ancherana eanche bunore abantu bari bate ancheti eanche bunore onye abantu bari kororo buroire butari kobweneka chronic illness bakomoyo ngamabira mariyo gana go tumionsi ko tware mechando tariyo moerio you know umusonga watebanga pain can endure for the night but joy comes in the morning yani sorrow naboko gachiwa sobo tukora kinyo moko no cherekeke nothing in the world is permanent kenenke ya sense ke kogenda robo tambe chinga kichingia nkwera chire ne chinga kichimbe no chojongoraki nkwera chire igora mebwati chinga kichingia ne chinga kichimbe kero wikere chinga kichimbe manyanga ke okora chinga kichimbe nko endora chinga kichirenga ki chingia igatia kwanchira nago kwomoyo usigotigara abantu baroro konyora babwat banchite eriumana bose banchite koiro ringana kero wiro ringana taligia ebirengeri byao bigoturubana byareta oburoire bwebirengererio igo tigatobe abantu banchaine kero minale nemechando mokonye kero obwate mechando kwana nabaokonyu kobwate mechando kwana nabogokonywa koyo minabwate mechando mokonye inerese geto yo mwerio ya Abraham OSORO umumanyi wamangana yoboroire bose obochenu ubwake bongo uyobera wikirana ase studio yaitu ya Ndizi TV umuroberio bwensakia gotosemia na gotomanyia amange igoro yobochenu ubwake bongo mbiamo naso wikirana ase studio naende twakwalianirie engakiende ochoto semia amangana amange arengete uburire bwake bongo nabo igobochenu bwake bongo ese gumonchumuliro Ndizi TV ngogenda tore aso motimoko omoke tumanya kwirana ase entunda yende yomwerio entunda elikuwa bero kuganya ase kakegima entunda ya Ebwatoke Friday entunda ya Freestyle Friday asitoko batoko chezera amatera au aliwaneti gotegerera boiga otobeto gosoye ase ensemo ye mood ye weekend bose togosoye ase ensemo ye weekend ase nimata banta bange bono iga nelitko lyo mweli lyemeremo ase bono iga mokunya kuyaliga ninga iga ngo chia lakini rende ase Ndizi TV niko tochakele weekend ya mapema kegima botarachia gwikirana lizuko lye weekend ase igo andonse soto bwateti kana ototomera SMS ya wetera sina mbere screen ya boigo otome request ya yo waterutete obekero wetera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital na boyo naboto bwatu wetera se omtandao o YouTube Ndizi TV News na boyo wetera ase omtandao o itobene o www.ndizitv.net nkwira nande ase kagetarige tambe mbe toko baswai ase ense moyende ntunda mwelio entunda Ebwatoke Friday. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.